Канаш районӗнчи Вӑтакас Татмӑш вӑтам шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Григорьева Ангелина. Чакаҫ Ваҫҫи, анне алли. Амӑшне больницӑна ӑсатни эрне кӑна. Кил хуҫийӗ халь Тимук, выляма ун вӑхӑт ҫук. Ӗнене те сумалла, сурӑхне шырамалла, чӑх-чӗпне те памалла, пахчине шӑвармалла. Ҫухӑрать сысна ҫури, выҫӑран-ши е юри? Лаҫӑра та йӗрке ҫук, кӳлленсе выртать тип ҫу. Таса мар савӑт-сапа, сахалтан та пӗр купа. Ӗшенсе хиртен киле ашшӗ сӗм ҫӗрле килет. Апатне пӗҫермелле, ашшӗне ҫитермелле. Уйӑх иртрӗ ҫаплипех, Тӗрмешсе те тӗрмешсех. Амӑш килчӗ сывалса, Тимук ячӗ сывласа. Халь пӳртре те ҫутӑрах, сарнӑ вырӑн ӑшӑрах. Ытарми анне алли ҫавӑ тӑнӑҫлӑх палли.